Horas, selamat borngin ma hubanta ganupan saresort GKPS Bekasi. Kebaktian partonggoan banta sadari on ai ma model D. Paima ipungkah hita kebaktianta, ibere hanami hubanta panorang saat teduh. Saat teduh imulai. Saat teduh selesai. Pasirsir hita dodingta, mandoding hita humbani Haleluya 407, ayat 1 pakon 2, Puji ma Jahowa. Puji ma Jahowa Tuhan Naibata, ai marjumbalang do goran-Ni. Haganupan jolma sai marsombah ma, sai hagoluhkon hata-Ni. Holso haganupan mambu, tubu malas ni uhur. Gok bai pangarapan holong na totap, rap mangolopkon goran-Ni. Marsombah bani Naibata, puji ma Ia, pargogoh do I. Ulang marnaloja, sai irikkon ma, rap mambalosi hata-Ni. Holso haganupan mambu, tubu ma malas ni uhur. Gok bai pangarapan holong na totap, rap mandodingkon haleluya. Pasirsir hita ma dirinta, laho mamuji pakon pasangapkon Tuhan in. Ibagas goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus, ampa Tondi Na Pansing, sitopa langit pakon tanoh on. Amen. Ambilanonku ma goran-Mu bani saninangku, pujionku ma Ham i tongah-tongah ni kuria in. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Jesus, bona ni malas ni uhur, pasu-pasu ampa hagoluhan, pujionnami do Ham bani panorang on, halani iojur janah ipargogohi Ham do hanami, gabe tarbahen hanami marhasadaon rap pakon Ham ampa hasomannami. Sai maidop ma uhur-Mu mangidah hanami, jalo Ham ma parsombahon ampa pamujionnami on. Amen. Ham Bapanami na i gori atas, bani panorang na jenges on tongon Tuhan, roh do hanami, hadir do hanami i lobei-lobei-Mu, marsombah hanami hu Bamu tongon Tuhan, mangindo mangelek hanami, ase Ham tongon Tuhan na bastu bani hanami na mangidangi hu Bamu. Bani panorang on, ibahen hanami partonggoannami, in ma halani malas ni uhurnami tongon Tuhan, Janah ihasomani Ham do tongon hanami, iahapkon hanami do in malas ni uhurnami in, halani in do ase roh hanami hu Bamu marsombah. Tarlobih bani pagori ni kuria-Mu tongon Tuhan, humbani program GKPS Bekasi saresort tongon Tuhan, Ham ma tongon Tuhan na gabe na bastu bani programnami in, ase haganup hata-Mu in jalur haganup i lobei-lobei ni pagori ni kuria-Mu. Suang sonai ma ni tongon Tuhan, bani program ni GKPS in, sai marurat marbuah ma in ibagas paruhurannami marsada-sada. Nai homa tongon Tuhan domma piga-piga bulan na salpu das bani panorang on, dong do tongon Tuhan parlajouan bani goluhnami, in ma Covid-19, in do ipangindohon hanami ase podas in berlalu, ase boi in tongon Tuhan laho humbani hadirionnami haganup jolma i dunia on. Ai ma nipangindo hanami hu Bamu, jalo Ham ma tonggonami on ibagas malas ni uhur. Suang sonai homa ni tongon Tuhan bani keluarga Tiarlina boru Hutabarat, na mulak sidea hu huta, Ham tongon Tuhan, na mangkasomani sidea bani parujung goluh ni orang tua dalahi, ase Ham tong Tuhan na mangurupi sidea bani parujung ni goluhni ronsi hubani panguburan ni orang tua ai. In ma ipangindo hanami hu Bamu, ase pos ma tongon uhurnami tongon Tuhan, sai marpasu-pasu Ham tong bennami haganup pagori ni kuria-Mu GKPS saresort Bekasi. Tarima kasih ma tongon Tuhan, on ma tonggo elek-eleknami marhitei Anak-Mu Jesus sihophop hanami. Amen. Paima itangar hita ambilan, puji hita Tuhanta marhiteihon doding Haleluya 453 ayat 1 pakon 2. Pitah Ham Tuhan. Pitah Ham Tuhan, hatundalan na togu, humbani ganup paruntolon na i tanoh on, bani haganup pardalanan, pitah Ham panjaga na gogoh. Ondos ma Tuhan hanayon nuan, setor sasarok hagoluhon. Tonduy Na Pansing, bere Ham bannami on. Sai use hambali uhurnami sesip on, ase roh pargogoh manlawan kuasa ni dunia na bahat. Tuhan, manayon nuan, setor sasa be hagoluhon. Hata ni Tuhanta banta ibagas borngin on, ai ma humbani kitab 1 Korin, bindu 3 ayat 10 das hubani ayat 17. Sonon ma isobut ijai. Kristus do onjolan ni kuria in. Domu hubani idop ni uhur ni Naibata na binereni bangku, hupauli onjolan ai, songon binahen ni tukang na pande. Tapi na legan do na pajongjongkon i atasni. Tapi ganup ma mardiatehon, sonaha parpajongjongni i atas ni ai. Ai seng tarpauli onjolan na legan, sobali na dob pinajonam in, ai ma Jesus Kristus in. Ase, anggo adong halak na paulihon i atasni ai, omas, pirak, batu na maharga, hayu, lamlam atap anggala pe, hinorjahon ni ganup halak maningon talar do ai. Ai ari simagira ai do patandahon ai. Halani marhitei apuy do ia roh, anjaha apuy ai do manguji barang sonaha horja ni ganup halak. Anggo totap horja ni atap ise pe, na pinajongjongni i atas ni ai, jaloonni do upah. Tapi anggo bois mosok hinahorjahonni, rugi ma ia. Maluah do anggo ia sandiri namin, tapi songon na manlopusi apuy ma. Ai seng ibotoh nasiam, rumah ni Naibata do nasiam, anjaha Tonduy ni Naibata marianan ibagas nasiam? Anggo adong na parsedahon rumah ni Naibata, parsedaon ni Naibata do ia. Ai na pansing do rumah ni Naibata, ai ma nasiam. Nai ma dasni. Horas banta ganupan. Bapa inang hita haganupan kuria ni Tuhan, na adong i GKPS Resort Bekasi, on ma partonggoan na parpudi bani bulan Oktober. Na gabe sada golpa-golpa banta pasal sonaha do hajongjonganta selaku halak na porsaya hubani Tuhan. Ilopusi hita panorang-panorang na domma salpu in, ari demi ari, bulan demi bulan, janah tanpa isadari hita, hampir das ma hita bani ujung ni tahun 2020. Piga ari nari patar, haduan, bani hari Minggu, masuki hita ma tanggal 1 November. Sehingga porlu do irimang-rimangi hita, sonaha do bagas ni haporsayaonta hubani Naibata. Sonaha do Tonduy ni Naibata ai na nian ibagas dirinta totap manggoluh, janah totap taridah i tongah-tongah ni hajongjonganta sebagai halak na porsaya. Anggo bani perikopta on, apostel Paulus pasingatkon hubani kuria na adong i Korintus pasal sada hansa onjolan i tongah-tongah ni kehidupanta. Ise ma ai? Ai ma Kristus Jesus. Janah apostel Paulus paingatkon hubanta sonai homa hubani kuria na adong i Korintus, seng dong sobali ni ai. Ni ai ma Kristus, sehingga sonaha do caranta mangidah dasar na sintong ai ipagoluh hita i tongah-tongah ni kehidupanta. Marhite sonaha do ibangun hita attitude, cara hidup, sikap, perilaku, sonai homa tingkat emosita na laho totap patugahkon hubani halak na mabuei, memberitahukan kepada banyak orang tentang dasar kehidupanta ai, onjolan ni goluhta ai, songon na isobut apostel Paulus, ai ma Kristus Jesus. Bukan tentang seberapa besar dan seberapa hebatnya, tidak. Tapi apapun yang kita miliki hari ini, apapun status kehidupan kita hari ini, tentang bagaimana apa dan bagaimana yang kita miliki itu. Tentang apa dan bagaimana yang kita miliki itu, kita pakai. Tentang apa yang kita miliki, tentang harta kekayaan, tentang pekerjaan, tentang status sosial, dan lain sebagainya itu. Bapa inang, adik-adik sekolah minggu na maposo GKPS Resort Bekasi, perlu sekali kita review kembali, kita renungkan kembali, sudah sejauh mana itu berdasar pada Kristus Yesus. Atau dengan kata yang lain, saya mau katakan, sonaha do hape hajongjongan ni haganupan kehidupanta ai, hajongjongan haganupan hagoluhanta ai adalah untuk memuliakan nama Tuhan. Adalah untuk hormat dan kemuliaan bagi nama Tuhan. Sehingga mudah sekali mengoreksinya. Saat kita mengasihi orang lain, apakah kasih itu bisa memperlihatkan tentang kemuliaan Tuhan? Apakah pekerjaan kita itu bisa memperlihatkan tentang kemuliaan Tuhan? Apakah hubungan keluarga itu, suami, istri, orang tua dan anak-anak, niombah pakon orang tuani, boi pataridahkon hamuliaon ni Naibata? Mudah sekali kita mengoreksi. Dasarnya sudah benar, bangunannya juga benar. Sekali lagi, dasarnya sudah benar, bangunannya juga sudah benar. Bangunan itu adalah sikap hidup kita, cara berpikir kita, cara kita mengontrol emosi kita, sehingga tahapan demi tahapan kehidupan kita ini, orang lain juga dan diri kita juga bisa melihat ada Roh Tuhan. Tonduy ni Naibata do na nian ibagas paruhuronta. Tonduy ni Naibata do na nian ibagas kehidupanta. Sehingga Bapa Inang na maposo, adik-adik sekolah minggu, kalau ternyata akhirnya sikap kehidupan kita, perbuatan kita, cara pikir kita juga jauh dari kehendak Tuhan, jauh dari kebenaran firman Tuhan, maka sebenarnya juga kita sedang mendukakan hati Tuhan. Karena Alkitab dengan jelas menyebutkan pada kita hari ini bani ayat 17. Anggo adong na parsedahon rumah ni Naibata, pasedahon ni Naibata do ia, ai na pansing do rumah ni Naibata, ai ma nasiam. Ise? Ai ma nasiam. Ise nasiam? Hita. Kalau ternyata berbicara tentang rumah Tuhan, berbicara tentang bait Tuhan, berbicara tentang firman Tuhan, bukanlah hanya sebatas Alkitab, bukan hanya sebatas gedung gereja, bukanlah hanya sebatas sebuah persekutuan, tetapi kita, hanami, nasiam. Kalau ternyata kita dituntut oleh Tuhan, jadilah menjadi bait Allah, jadilah menjadi kemuliaan bagi nama Tuhan. Tapi kalau ternyata akhirnya kehidupan kita jauh dari kehendak Tuhan, jauh daripada dasar yang benar, maka kita perlu kembali mengoreksi diri kita, menyadari dalam diri kita, merenungkan dalam diri kita tentang sebuah pernyataan kalau kita ini adalah bait Allah. Iulakkon hanami mambasahon. Anggo adong na parsedahon rumah ni Naibata, parsedahon ni Naibata do ia. Ai na pansing do rumah ni Naibata, ai ma nasiam. Kita, bukan yang lain. Dan ayat yang ke-16 menyebutkan demikian. Ai seng ibotoh nasiam rumah ni Naibata do nasiam, anjaha Tonduy ni Naibata marianan ibagas nasiam. Ada Roh Tuhan yang terus tinggal diam di dalam kehidupan kita. Ada Roh Tuhan yang tinggal dalam pikiran kita. Ada Roh Tuhan yang tinggal di dalam hati kita. Ada Roh Tuhan yang tinggal di dalam fisik kita. Ada Roh Tuhan yang juga tinggal di dalam setiap tingkat emosional kita. Dengan kata lain, pikiran, perasaan, emosi, dan raga kita ini haruslah di bawah kuasa daripada Roh Tuhan. Maka saat begitu banyak juga gejolak kehidupan, pikiran kita tidak hanyut dalam gejolak itu, tidak masuk dalam kebuntuan pikiran, tapi karena ada Roh Tuhan dalam pikiran kita, kita senantiasa merasa mendapatkan jawaban, solusi, tahapan-tahapan kerja, proses-proses kerja untuk menyelesaikannya. Karena Roh Tuhan ada di dalam hati kita, maka setiap saat kita bisa memperlihatkan bagaimana kita mengasihi orang lain, bagaimana mengasihi musuh, bagaimana mengasihi orang yang tidak seide dengan kita. Siapa pun dia, ada kasih yang terlihat di dalamnya. Dan akhirnya juga dalam perilaku kita, emosional kita. Karena Roh Tuhan ada, maka kita juga tidak terpenjara untuk mengalami kesulitan-kesulitan. Kita tidak terpenjara dalam amarah-amarah yang mendukakan hati orang lain. Dan raga kita ini juga, body language kita ini juga akan terus memperlihatkan tentang kemuliaan Tuhan. Ada senyum yang terus terpancar dalam wajah kita. Ada mata yang terus bersinar untuk boleh memberikan optimisme bagi orang lain. Ada tangan yang menyambut orang lain yang sedang terjatuh untuk sama-sama bangkit bangun bersama dengan kita. Ada tangan yang terus memukul pundak orang yang ada di dekat kita untuk mengatakan, "Aku bisa, kamu bisa," karena kita punya Tuhan yang bisa menyelamatkan kehidupan kita. Roh Tuhan itu, kalau Paulus katakan kepada jemaat Korintus, bukanlah sebuah simbol yang terlihat saja, tapi sebuah simbol yang bisa dirasakan oleh semua orang. Ia bukanlah benda yang mati, yang hanya terpenjara dalam sebuah objek, tetapi dia adalah sesuatu yang hidup di dalam kepribadian kita yang hidup di dalam Tuhan. Oleh karena itu, Bapa Inang, jemaat Tuhan yang ada di GKPS Resort Bekasi, mari bakar semangat kita. Kalau ternyata bukan roh kita saja yang tinggal di dalam diri kita, tapi ada Roh Tuhan. Kalau Alkitab Paulus mengatakan pasal rumah Tuhan, ya, pasal rumah ni Naibata, ai ma nasiam. Dan Roh Tuhan itu tinggal diam di dalam diri kita. Maka oleh karena itu, Paulus mengajak kita di akhir bulan Oktober ini, 2 bulan lagi kita akan menyelesaikan tahun 2020. Dalam begitu banyaknya persoalan, permasalahan, pergumulan yang kita hadapi, sudah hampir 7 bahkan sampai 8 bulan, 7 bulan, 8 bulan kita mengalami masa-masa sulit yang tidak bisa kita prediksi. Tapi bersyukurlah kalau hari ini kita masih bersama-sama dalam persekutuan yang indah, partonggoan na parpudi bani bulan Oktober on. Sekali lagi, Roh Tuhan tinggal di dalam kita. Maka kita tidak sama dengan mereka yang tidak memiliki Roh Tuhan. Tampilkan itu dalam cara pikir kita, dalam rasa kita, dalam emosi kita, dan dalam setiap body language kita. Kalau Tuhan ada, dan semua kehidupan kita itu, menurut Paulus, menurut Alkitab, haruslah untuk menjadi hormat dan kemuliaan bagi nama Tuhan. Amin. Martonggo ma hita. Bapa na i surga, tarima kasih sombah nami hu Bamu, halani holong pakon idop ni uhur-Mu in, na domma patotapkon hata-Mu Tuhan ibagas paruhuron nami. Ase marbuah ma Tuhan hata-Mu in. Tongon, hanami do rumah-Mu, hanami do ianan ni Tonduy-Mu Tuhan, na maningon ihagoluhkon hanami ibani haganupan goluh nami siganup ari. Porsaya do hanami marhitei gogoh na humbamu na iampehon Ham bennami. Margogoh do hanami Tuhan mangkagoluhkon harosuh-Mu in Bapa, ibagas goluh nami siganup ari. Pasu-pasu Ham Tuhan haganup kuria-Mu na dong i GKPS Resort Bekasi on. Ase tongon Tuhan, totap hanami marmalas ni uhur, manghobaskon hinarosuhMu in Bapa bani hagoluhannami. Ibagas Kristus Jesus Tuhannami, hanami martonggo janah marondos hu Bamu. Amen. Puji hita use Tuhanta, mandoding ma hita humbani Haleluya nomor 302 ayat 1 pakon 2. Irik mandoding, padalankon hita ma galanganta. Puji hita Naibatanta, puji hita Anakni, puji hita Geh TonduyNi, Sitolu Sada do in. Haleluya, haleluya, Sitolu Sada do in. Puji hita Raja Surga, Tuhan ni manisia. Puji hita Raja Gereja, bai ganup dunia on. Haleluya, haleluya, bai ganup dunia on. Ondoskon hita ma galanganta hubani Naibata, martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata, Ham do na dob mambere haganup na porlu bani goluhnami. On pe, na roh do hanami hu Bamu martarima kasih, anjaha mangkamalaskon hataMu na dob ijalo hanami. Jalo Ham ma hanami ampa galangan na niondoskononnami, na gabe hataridahan ni hatarimakasihonnami hu Bamu. Pasu-pasu Ham ma galangannami on, gabe hadearon ni horja i tongah-tongah ni kuriaMu. Sai tambahi Ham ma pasu-pasuMu, ase lambin margogoh hanami mangkorjahon horja na madear, ibagas Goran ni AnakMu Jesus Kristus, Tuhan janah Sipagoluh hanami. Amen. Riap ma hita martonggo marhitei tonggo na niajarhon ni Tuhan Jesus hubanta. Ham Bapanami na i nagori atas, sai na mapansing ma goranMu, sai roh ma harajaonMu, sai saut ma harosuh ni uhurMu i nagori tongah on songon na i nagori atas. Bere Ham ma bennami sadari on hagoluhan ari-ari. Sasap Ham ma dosanami songon panasapnami bani dosa ni hasoman na mardosa dompak hanami. Ulang hanami bobai Ham hu parlajouan, paluah Ham ma hanami humbani pangago. Ai Ham do simada harajaon, pakon hagogohon, ampa hasangapon sadokah ni dokahni. Amen. Jalo nasiam ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibatanta. Idop ni uhur ni Tuhanta Jesus Kristus, pakon holong ni atei ni Naibata Bapa, ampa parsaoran ni Tonduy Napansing ma mangkasomani nasiam haganupan. Amen. Horas. Salom ma hubanta haganupan kuria ni Tuhanta, jemaat saresort Bekasi on. Bani borngin on, hanami majelis na mewakili haganupan saresort Bekasi, ai ma huria majelis ni GaPES Purwakarta. partonggoanta boi mardalan ibagas na torsa, awal, pertengahan, bani akhir. Tarima kasih ma hatahon nami bani haganupan sipartugas, siparambilan, Bapak Pendeta, paragenda, siboan doding, singer, pemusik, sonai homa age tim multimedia na sirsir patorsahon haganupan acaranta partonggoanta bani borngin on. Malas uhurta, boi mardalan ibagas na torsa. Tarima kasih homa haganupan hubanta kuria saresort Bekasi, na mandihuti partonggoanta na borngin on melalui live streaming ni GKPS Karawang. Tarima kasih homa hubani haganupan, terlebih pagori ni kuria GKPS Karawang, na sirsir mambere tempat mangadongkon partonggoanta bani borngin on. Malas uhurta, ase tongtong ibagas harosuh ni Tuhan, boi hita partonggoan ibagas kondisi COVID-19 on, ase Tuhanta na mamasu-masu haganupan pargoluhanta sonai age pakorjaonta, boi hita tongtong mamuji Tuhan. Tarima kasih ma hatahon nami haganupan pengurus resort, sonai age PHMJ salima kuria na adong i Resort Bekasi on. Tarima kasih ma, tarpuji ma Tuhan, salam sehat ma hubanta haganupan. Tarima kasih ma. Dengan apa kan ku